Single. If you are present, sabihin nyo kung ano relationship status nyo. Umali. Tiken. Okay, Jay, sir. Sana all. Alexa. Iniwan. Okay, Susalin. Pretty single mo. Kailan? Kathleen. Loki? Tapos minamalday mo? Or iba ba yun? Iba pa? Oh my God. Okay, Mary Jane. Talaga? Sino? Okay, Ivan. Sana ulat tan. Jefferson. Sino? HM? HM? Second year? Ahay. Malik estudyante na ito. Oh, Jefta. Papakusyon lang. Ah! Sakit. Bernadette. Kinaibigan. Na friend zone. Eliazar. Taken na. Ay, akala ko kinulot. Sino, men? Wala dito. Oo nga. Ay, alam. Ba't alam nyo? Talaga. Kayo alam nyo yan? Ay. Oh, ngayon na talaga magkakaalaman. Okay, Daryl. Ay! Akala ko ba wala na kayo? Entrepuan. Alright, Laika. Eh di wow. Ano na? Akala na kita dito. Ah, so sinagot mo na. Kailan? Tagal na. Cindy. 5 years na? Okay, Mikey. Ha? Okay, Kiam. Diyan lang sa Batnang. Tabagin mo na lang yung kaan. Tabagin. Sino? Ni Jay Sir ba? Para di kayo talo. Ganon. Oh, Romar. Single ma'am? Single. Single mommy daw. Okay, Salvador. Ana, garod. Oh, lab. Ambulance. Okay.